Kongoi Jacqueline Aruse en kebeberta nekorikonon ak boroindo nekorikonon asikobit ketuiyen ak family nebo Rhino. Kimiten Cheplanga anan Kap Cheplanga en Londiani, ele yobu Rhino konywan kabisa, kimi compound nebo Kombot Rhino. So en elemi kakituiyo ak families chechiket, immediate family, kitinye kora nuclear family ak extended family nebo akina Rhino. So en komostanyun nebo kekas ko inendet ko kametab Rhino. Iyomune korong, imwowech ile kikurenin nee ako ibwote nee akobo Rhino? En kainutikchuk kekurenon Sarah Mutai en Londiani. Tos ibwote nee akobo Rhino? Abwote ale, alechini kityo Rhino rest in peace. So, kongoi kaikas Jacqueline Aruse, inendet ko takonyikis muguleldo. So, amache kebe eutab taa asikobit ketuiyen kora ak batiemitab Rhino Kaboom. Kainutik? Ane kekurenon Esther Koech, batieminyu Rhino, alen mutyo mising, rest in peace. Tos ibwote nee akobo Rhino? Aimegei kabisa akobo Rhino amu lakwet neming'in nekowo kotakoming'in. Alen mutyo kabisa. Ako Rhino kingen kokitien tienwogik cheterterchin, kikotien tienwogik chechang kong'eten kesich inendet anan kong'eten kotoo tienwogik inendet. Tos tiendo ainon nebwote ne nikas kobwotun kabisa ak kokonin kora cherset icham Rhino ak icham kora talentait nekotinye? Achame Rhino en talentait en tiendo nekoto niton nebo Kaboom. Noton nekonomi aeng ko noton ne nakas kabisa aimegei akobo Rhino. Noton ko batieminyu. Oh, batiem. Aleni mutyo mising en ajali nekonyor inendet en oret. So, kimwoe mutyo kora ko ki family nebo hashtag Ne Netesetai. Amoche abwotyi kastoik chok ak kerik chok chebo Kass TV ale tetutiet nekimiten nguni kekuren Ne Netesetai. So, amoche kekas kele ng'o inendet ak komwoeke ak komwa kole tos ibwote nee akobo Rhino. Bacha namun microphone. Ng'alal. Mami kiy namwoe batieminyu. Batieminyun ko kiarib okot miten primary, kor ngwo rwonik, ko kialelen nan atekyi kiy kiten asikosomane. Ko kiatekyi en yon kokibute. Ko kiatekyini kwane. Kiatekyini kwane. Mwaech, kainet ko ng'o? Elis nebo arap Koech. Tos ibwote nee akobo Rhino, sobetab Rhino? Mami ot, aribe nan kikilgei kerib lakwani. Nikobakach Rhino. Kiribe. Aribe kwane. Ak abwotikei en muguleldanyun. Korus muguleldo nemongen ot kit ne kwame akinye. Mami kiy namwae aketukul ikere. Ako kwamwa kongoi en biikab rabin. Kinatita iman, ko kiribet nebo kwong'ut. Kiribech biikab rabin, amwoini kongoi nebo kwong'ut. Ak choronokab Rhino, nalen dunia tugul akot Nairobi, ole kimong'unen choronokchik. Ko kiyai imanit kabisa nekinokere ale ana kikayuno, ile kitobwoti ot ale kayu. Kito ale ana kikwal mbaret en sikekonoren yoton. Kaikas? Ko kiabwat en yun kinoker, kiribet nekioroken kityo. Ale atinye biik cheten chu, ak kiakoten ini lakwani kotor noker iman ole kiriptoo abwote ale ng'wan koamach koet anan korionote. So, kolal moet ak inye kotobek. So ke mutyo, mutyo mising. So, kakemwa kongoi. Kakemwa kongoi ot en boroindo nekarikonech asikobit kekas akobo kabwateng'ung akobo Rhino. So, on my left, amache itounen kainutikuk. En kainutikyuk kekurenon Stella Chelangat, a sengetab Rhino, kitupche ak baba nebo Rhino. Ane ayoe kasit en Nairobi, Ako kit namwae netai alelen pole amun kokipotezan Rhino. Rhino cham ngonyo shows Nairobi ko lazima konyo konyunet en Nairobi. Bwone ot ak artist akotoche en konyun. Another thing, kit nabwoti en Rhino en tienwogik chekikotien chekirokas, cham kolelen my aunt Stella. Ko nokas yon kole my aunt Stella ko ane nono. Ko nguni kelelen kityo pole, ak amwoe kongoi kora en biik tugul, kanai ale Rhino ko komoko nenyonet ineken. Rhino ko ko nenyonet echek tugul. Amun ot ngikose en background olin, kochang biik chemi compound nebo kaa reu, ako kobwone tugul maombolezi, the last final rest nebo Rhino. Kora kokimiten ak governor nebo Baringo County. Rhino ko kimenye Baringo Ravine, ako kanyo governor nyokolechech pole, kemwoe kongoi. Ak kelelen kityo mutyo en lakwenyon, na tuna wish rest in peace to him. Rest in peace, Rhino. Okay. Tos, tiendo ainon nekiibwote, nebwoten Rhino, nechome mising? Tiendo nochome en Rhino mising ko Criminal Chomyet. Okay. Achame Criminal Chomyet amun kiateben Rhino alechi kilya sitien Criminal Chomyet. Kolechon mapenzi imecause kifo kwa watu wengi. That's why kitien Criminal Chomyet. Achame nakas Criminal Chomyet, abaibai nia nakas ak abwoti tukuk checham keng'olole ak Rhino. Yeah. Okay. So, kongoi en time, en boroindong'ung nekarikonech asikobit imwoech ak ikonech kabwatutikuk akobo Rhino. So, on my right also, amache itaunen kainet. En kainutik ko Eric Arap Muta, kitupche ak babatab Rhino. Ako kikinyoru ng'alechu en oret nekikibunchi kwong'ut kabisa. Rhino, ngemwa akobo Rhino, ko chang tukuk chekibwoten Rhino. Rhino ko chito nekochome biik kabisa. Ki chito netiakat muguleldonyin, ako ki chito nekichome biik kabisa. Rhino ko kinyokobor talent nenyinet, ko kinyokobor en oret nekararan. Naweke let ko babanyon, our late dad. Ko ki chito nekichome tienwogik. Kichome kinandet, ki inendet ko ki chito nekichome kinandet. Ko kora, ko ki chito ne kinokeren Rhino yekikochopto sumekyik. Ko bamang'o anan baba, bomoritab Rhino, ko kitam kometo sumek che echen. Okay. Ko kiit kasarta nekikiteben Rhino kele kalyan sichop sumek kouni. Ko inendet ko kile bomori ko kitam kometo sumek, amache arat ak ane koik opposite. Ko kingeker ng'alechu ko koik bomorit ko kimiten analog. Konyokochenjen Rhino koik digital. Digital. So, kelelen kongoi kora amun kokobartech akine, although kokometech, ko kokobarta kaa kole miten biik chemuche, che capable komuch kotieso. So, tugul en tugul, kelelen pole en werinyon. Aya, ak amache awekyi kongoi biik tugul, committee, biikab Ravine, choronok, musician, biikab media, biik tugul alen kongoi kwa niaba ya nekoto family nebo kap Rhino, alelen kongoi. Simautyen kora, kibwat family nebo Rhino. Kometo inendet lagok chemengech. Ako kakisome sautikwok. Kikimite kabisa ongesochin tugul ak ongetoret en oret tugul. Nawek kora oino ko kakibet Rhino, ko kobun toretoshek en biik chechang. Tesetai kelelen kongoi. Kobor en chomyet nekobor biik ak toretet tugul, kelelen kongoi. In fact, mongen ot kit namwoe, lakini alelen en tugul en tugul, alelen pole ak alelen kongoi kabisa. Kwa niaba ya familia, amache aleak kongoi. Asante sana. Kongoi kabisa, ak kongoi kora en support nekikoi Rhino. So, asikobit ketoroti kora, tos tiendo ainon nechome nekikonem Rhino? Actually, ma specify-ni ale tiendo ainon, alelen tienwogik. Ot nge tiendo age tugul nekokinde akose akobo Rhino nekityeni, angen ale ko tiendo ne abwoten, bora kityo rhythm inyin ko kianai ale bo Rhino nono. Alelen kongoi. Yeah. So, kakemwa kongoi en boroindo nekarikonech. So, ketesetai, amache abwotyi kerikchok ale kikere tetutietab Ne Netesetai neibwech ketesyenyon nekechome nekekuren Kass TV. So en eunyun kora amache ketakekas kele tos ibwote nee, tos ibwote nee biik akobo Rhino. So, amache itounen kainutikuk, kikurenin ng'o ako tos ibwote nee akobo Rhino? Ane kekurenon Sheila Cherono, a cousin sister nebo Rhino. Ko Rhino ko kikibur tugul kong'eten kimengech komi standard 6 ko kikimi tugul gaa akoi kingokakoyom class 8. Ko Rhino kokanam kokatien Rhino ko kikimi tugul. Rhino ko kokanam kokatien ko kikimi tugul hadi mwezi ki 2018 ko kingokakwo Ravine tokonyo gaa konam kotien kounono, kikikoini full support Rhino ko aleni kityo shabiki chebo Rhino, our entire family, pole. Ako Rhino, rest in peace. Matinye ng'al chechang. Okay. So tiendo ainon neichome akobo nekitien Rhino? Tienwogik tugul chebo Rhino achame, mwanzo the volume 1 ko kikimi tugul Rhino ak Lulu niko bo mwisho mwisho. Okay. So kakemwa kongoi. Sawa. So kainutik kuk ko ng'o ako tos ibwote nee akobo Rhino? Okay, en kainutik kyuk kekurenon Diana Chepkirui. I'm cousin to Rhino. Rhino ko kikibur tugul since kimengechen till now vile alituacha hivi. So Rhino ile miten kemiseni, by the way, amiseni Rhino, 'cause in fact nimeenda mentor nenyunet. Inendet neki, yani, ni yetu kikoboru, yani, kindoiwon inendet, yani, sayai kit, ilikuwa kwanza, yani, tulikuwa tukicommunicate hivyo. Okay, so, tos chereng'ung anan tos inete nee, ileini nee tienik, niker sobetab Rhino, tos imwoe nee tienik? Okay. Sincerely speaking, ko kit noleni tienik, yani, to ndaka ane namwa, lakini angen kole biik alak kolelen mara ndaka ane, ndaka tienik ningeacha tu story na nini, na music. Yeah. Okay. Kakemwa kongoi. So, tounen kainet ako tos ibwote nee akobo Rhino? Kainutik kyuk kekurenon Maureen. Aaron, Rhino ko auntie nenyinet. Netai amwoe pole akobo kuondoka en Rhino. Ki saa 1 kebe, achut Facebook. Abore aswai, nee ni? Abirte simoit kokalen, komami chi nenome. Abirchi my sister Stella, alei kekas, abore abirchi kowoche nee. So report nebo Rhino ko kikinyoru en Facebook, of which ko kirusech nia kwong'et. Kimwoe kityo pole akobo meetab Rhino. So ketesetai kora akobo kabwatetab Rhino, ko tos tiendo ainon neichome mising nebo Rhino, ne nikas kobwotun Rhino? Achame tiendo nekonemu nombo Lulu. Oh. Nakas akot korande nia, korande status kila, achame nia. Okay. So kimwoe mutyo mising. Sawa sawa, kongoi. Tounen kainutikuk, ako inendet ko chorwetab Rhino. So kimoe kekas kele tos nee nebwote akobo Rhino. En kainutikyuk chebo social media ko Madam Post KE, lakini my real names ko Evelyn. So, kit nobwote akobo Rhino, noneunen korong ng'oliotab pole koityi family nebo Rhino. Pole, pole en kobetetab Rhino. En iman ko ot akane kotomo ayan, kon ot anome sabarit ko katomo ayan ole iman. So kit nobwoti mising akobo Rhino ko ki chito ne talented, ki chito ne kilikei, ako ki chito ne mineni kit nekamwa. Kingomwa kole yoe kiy, ko mamunye kotor koyai. Ako number 2 ko ki chito ne discipline. Alen en artist tugul chongen, ko chito ne kwongen ko discipline kabisa ko ko Rhino. Ko Rhino kabisa ko chito ne discipline en tuguk chechang. Ma ot kele en nee, ot en tienwogik chekose kotieni, ko ikere ile ko discipline ine. Number 3, ko chito ne friendly. Yani ko chito ne nobur twan komo chito ne kose takimwaimwai kele amun tienindet, no. Ko chito nebure kou leburtoi biik, ngoit ele kiburen, kobure kou chito. Kit age ko nomwoi ki artist, alenchi kit kotimoche chito isob, kotiengei discipline netindoi, ako tiengei kora kokiletab kei netindoi. So, malen atindoi ng'al chechang, namwa kongoi. Sawa sawa. So ketesetai kora en kebeberta nebo anan ko tetutyenyon nebo hashtag ne netesetai, ko kemiten kebebertab mashabik ak choronokab Rhino. So itagat wei. Amache inamen kainutikuk. Inendet ko number one caller nebo Kass FM. Yes, anendet kekurenon Bidii chitab Banket, kocham amite lene emet, kocham kemi ak Alex Tum ak Boaz olabo karon. Kocham kemite ak kochobo Orenge police station cho kimi chobo America. Kocham kekonektoni. Ko kabunu Nandi County, kinabwote Rhino, ko kikanyo oindok ba Poto nyokotien disco nekitindoi. Anendet nekiakure disco konyo Poto. Ko kikakur Rhino. Ko Rhino kiachame amu kingoingian stage kabisa, ako mas ngomet kabisa ko kiya kasit. Kibwone Nandiek tugul kobwone, ako ain bo ui kora ko kimi sitet. Ako ain kotieni eng sitet yundo ko kikitien kabisa ako karon ak tienindoni. Ako amut kekose, angot ane kikokatan tienwogikchik. Kokirirye biikab Nandi kabisa, nemakingen oindo no kabisa koityi tienindo no. Kokichame tienindo no biikchok. Ako ane ngomakas tiendo kabisa yo atinye stress, mara kabunu angot mbar, sakas tienwogikab Rhino. Ko sawa kabisa, akase kabisa ko very well, angot kotomo akaunkei kityo, ayote tienwogikab Rhino. Kokas, ko ki Nandi County kabisa kele oye. Oindo no kobarana tiendo no kabisa kele shindwe kabisa. Amu chito nekokitegemene kabisa. Kelen pole kabisa, ak kokibwa biikab Nandi, chang Nandiek chemi yu kabisa. Kakibwa kabisa, kakibwa, kakitoleke karon. Ko kemwoe pole kabisa tienindet nekokibet kuno, ak kemeche tienik tugul, kemeche kenamkei keeku agenge ak mashabiki tugul. Amat kesich madharau tienik, ongenamkei tugul ko ki mashabiki, ak kabarastoik chebo redioishek tugul. Kamwa kunoto ko Bidii chitab Banket, ale ongenamkei sikeeku biik agenge, ak keeku kibagenge, kenamkei tienik. Ngonyor tienindet shida, ketoret. Ku stationishek alak, ngonyor shida, kocheken mashabiki chechang, ko kenamkei keeku agenge ak kesom tienwogik, tienik, kesupporten tienik. Chemi ng'ony, kekonobu kobwa barak, chemi barak kokonobu chemi ng'ony. Kongoi kabisa. Kakemwa kongoi. Tos tiendo ainon nekiichome mising nebo Rhino? Tiendo nekiachame nebo Rhino ko nobo Birthday. Ingotien kabisa noto kiasome eng Kitwek FM ak Kass FM ak stationishek cha tugul cho. Kass FM sana sana nosome alechini nebute tienwogikab Rhino. Alechini Kass FM, kokerok bunyo koimen. Oker kwalapkait. Kongoi kabisa Kass FM International. Kongoi, kongoi. Shabik ne number one nebo Kass lene emet. So, kimoche ketestai kekas kele tos nee anan tos ibwote nee biik akobo Rhino, the late Rhino Kaboom. So, amoche itounen kainutikuk, kikurenin nee, ako tos ibwote nee akobo Rhino? En kainutikyuk kekurenon Anna nebo Rabon. Ko kit nobwoten sengenyun Rhino ko tienwogik chekoan kotien kabisa. Kelelen pole kabisa sengenyon nekokibet. Kokibet sengenyon en oret nemakinai kabisa. Kele ak tienik tugul kabisa, pole kabisa. Tienik tugul tugul chekotieni ot sengenyon Rhino, ko mutyo kabisa, pole kabisa. Ak konywan, kabokiritab Rhino, kemenye tugul en gaa. Buruk kap Cheptoror. Okay, okay. Kakemwa kongoi ako pole. So, ketesetai, amache abwotyi kora kerikchok ale kitesetai ak tetutyenyon nebo hashtag ne netesetai, ako kimiten kibwote akobo Rhino Kaboom. So, kebeberta nekimiten nguni, kebendi kekose maoni chebo mashabik ak family members chebo Rhino. So, tounen kaineng'ung, kikurenin ng'o ako tos ibwote nee akobo Rhino? Okay, ane ko a Robert Mutai. Rhino ko werinyun, kitupche ak kwan rubwon batai. Ko kit nomwochini Chamgei FM, alenchini Rhino ko chito nekokimondoike kou ele uu Kayu. Ko chi nekimong kijanandani koming'in, ak koacten movies chekitindo kidogo kidogo komi sukul. Okay, primary. Okay. Ko Kijanandani ko kiacten movies, nini chekibo arap mosonik. Any kimi cham kipindit ainon. Akere ale tindoi talent kijanandani nebo movies kidogo, lakini kiit komi secondary konam tienwogik kotien. Ko kingotien ale kijanandani kongoi kabisa, lakini ripkei en ole. Kiit mahali kijanandani kitienot, akere tienwogik chuk ale mong'u komie. Ko koakotien kijanandani kot konomi ot ane atinye tienwogik chetam ngap akasokosi en ole ami, kolenon biik kacham tieno nebo Rhino. Ko kochame biik Rhino. Ko kokibe amut olimbo Ravine, ko kaker kwong'utik en ra chebo kwong'ut. Kochamat kijanandani kosir biik tugul. Kangebwone kemi oret olombo kilen Total. Ko wakat nekomi Total kobo kwong'ut. Angeit olon Diani Junction, ko kit neu. Na mi nasema asante sana. Katachak nebo kwong'ut. Ot nguni, mami kiy nomwoe ndamun kiwanjani ko katiekak. Ako katiekak akobo biik chekochome Rhino. Kaker ale kochaman Rhino. Escort nekomi en Rhino, ko kobo kwong'ut. Kaitu kora sukul, ko kaitu kijanandani nyunet, ko kaker ale kaker chamet nebo kijanandani zaidi. Ndamun komi chekorirtos, mi chekoker ale imatkei, akere boiboi, yani komi biik komie. Atochokchi tugul en karon, kekonor Rhino komie. Ak achame chitugul nekoinyon ireu, imuite ngomenyoru amitwogik, bas, imuitechi Rhino. Obwan ketach karon Rhino chitugul. Kongoi. Kakemwa kongoi kabisa. So, tos nee nebwote akobo Rhino, anan tos tiendo ainon nechome nebo Rhino Kaboom? Kang'et ii? Kang'et tienwogik chu chik ko ingen ane makaositu boiyot. Ko tienwogik chik komongen, kikipchambele ba anendet. Okay. Ko ingen kole matokose chu. Ko ingen kole mabatan kiy en chu mengechen nda chu eb kijanaechu. Okay. Lakini tienwogik chu chikibo pchamba, ko no ale achame ni komongen ndamun bo ingen kole kotienso tofauti tofauti. Kwani buch alen kityo achame tienwogik chik, ndamun chame biik. Okay. Achame kounoton, ngecham osinye chebo tugukab lakweng'ung, ichame ak inye. Ilen bak chame bichu tienwogichu, achame ak ane. Kaikai tugul. Kaikai kecham tugul. So, lakini tienwogik chuk chachame ko chebo pchamba. Ndamun kibo kasartanyun. Lakini achame kora tienwogik chik kokororon. Ot ngunon kobute biikab Ravine. Ak akase ngunon ot kobendote kijanaechu kobute kabisa. Ko akwonyi ko tofauti kijanandani. Ak aleni tienik, oikun akenge ak oratkei. Otoretkei, matoiku obe taban. Uon komotinye ng'al en yoto. Okay. Yeah. So, kakemwa kongoi kora en boroindo nekorikonech, ako mutyo mising. Okay. So, kitesetai, amabwotyi kerik chok ale kimi live en Kass TV, ako kimiten tetutietab ne netesetai netam koibwok Jacqueline Arusei. So kimiten Londiani kap Cheplanga, kokwetab Rhino, ako kimiten Kombot Rhino compound. So, kimoche ketesta kekas kele tos nee nebwote biik akobo Rhino. So, amoche itounen kainutikuk, kikurenin nee, ako tos ng'o Rhino en inye? Kikureno Mary Cheruiyot, chepyosab kap Cheruiyot. Rhino ko lakwetab Chebeyo, ko senge. Senge nguno ne kitupche ak kwan. Komakomi bichoto, koma kawaida, ko konyo kwa kametab Rhino. Ako kikonyo Rhino, kikoitoi lakwet eng konyu. Ko kakikiamis ke nekoima, noko nekong'wanit. Mongen iman tienwogik kamwae boyondono, lakini kikole nyoboiboiti tumdo. Arawet nebo December, kikikoitoi sinin komeche nyokonyo December. Alen ane kabisa mutyo. Alechini chepkametit nenyu mutyo. Alechini kai bo ngorai mutyo. Konyo anyoru sengeshek, anyoru tilyon, alechini mutyo kabisa, akile Kapsois. Ane ang'ete Lessos. Abo Nandi. Okay. Ko chepkametinyu lakwani. Ko alen kityo mutyo. Akot korok tienik maajabu. Or ngole boch. Ko ngeit komi tienik, mami betut nekokosan eng yun amu kianyo kokasirto lagat anyo akoi ra. Ko kongebe kiwanja kotiendos tienik. Chamat Rhino. Ak among'u ale machamat buch, rahisi ko kochamat eng Kipsengwet kora. Kabisa. Ingelechi saiseri nemie mutai biik ak kwek bichu kobwa yu asikobit kotoretech Jehova ak kokimit chepkametit nenyun. Takoetyet iman lakini ikimiti Jehova, angen ane ale mang'ok Mungu. Akot ane ko kimatatinye maning'otiot ak ami achamegei. Ko kona Jehova kityongon ak kotestai kotoret Mungu. Matinye ng'al. Amu mi lakwana atinye Rhino, ko maameke biik. Ko kanyo nga komi chang biik tumutai lakini ane kianyo kong'ete koru lakwani. Kingokakoborwo lakok chuk eng simet anyo kityo. Alen ane mutyo ako kongoi eng sikik chekotononso chebo Rhino alak chekomongen ane. Tupchosiekab lakwanita Rhino nitok ko kokitebi tugul ne tala manyoru kiy neya. Koi kityo kimeche kesomchi Jehova lakwani kwo yemie asitun ketuiye ak kekilgei ak ichek. Ak kokimit kamet amu takoetyet. Matinye ng'al. Koberur Jehova choto. Kongoi, kongoi. So, kitesetai kora en tienwogik chekitien Rhino, komi tiendo ne chamat mising nebo Winnie My Simple Girl. Winnie My Simple Girl ko en video noton komi lakwet nekitien tuan, tam kekuren Vixen. So, en eunyun nebo tai, kemiten ak Winnie My Simple Girl. Kimoche komwoech inendet akobo Rhino, sobetab Rhino, kituiyo au ak Rhino, ako tos nee ne kicher inendet asikobit kotien ak Rhino. So, Winnie My Simple Girl, amoche itounen kainet ak imwochi biik kiotuyechi ano ak Rhino. Okay, eng kainaikchu kekurenon Fina Cheru. Ko cham komwoe kainenyu Rhino koleni Fina Cheru NLD. Ko Rhino ko kiketuiye for, tulikutana na yeye Ravine in around 2017. Ako kingolenchon atien, ketien tugul tiendo, ko kimaeshe amu tienwogikab Rhino ine ko tienwogik chetinye tegis. Ni mtu mwenye alikuwa kitieni tiendo kabisa ne kichamat. Ako kiacham amu Rhino ko kichame biik, kichame fans chechik kabisa mara mingi. So, mi tiendo non kiotien nebo Winnie My Simple Girl. So, kiotuyechi ak Rhino ako kiibwatite ano tai ile kaikai keyai kasit ak Rhino, kaikai atok. Ingen ile ma chi age tugul ne moche kotok en video. So, kiinyorunde ano that urge non imoe oyai kasit ak Rhino? Okay, abwati ale Rhino ko chito nekararan mising. Ako kingolenchon amache kenemun tiendo nebo Winnie My Simple Girl, ko kimaeshe. Amu Rhino ko ki chi ne ki close ak biik kabisa. Ako hata vile niliuliza friends chu ale, he, ngoto anemu tiendo ak tugul kolenchon Rhino ko chito nekararan na nyimbo zake tunajua yote ni ya heshima kabisa. Ko kingolenchon kebe kenemun tiendo en Eldoret, ko maeshe. Ndio tukakuja kutoa hiyo. Ko kimache konemu chebo Iwek ak Monica. Ko kobitu whatever happened, lakini tunashukuru Mungu kwa yote. Okay, okay. Kikata komwa, kikanyor Rhino Kaboom interview en Ne Netesetai, tetutietab Ne Netesetai, komwa inendet kole kiitoret ot en video nondo nombo Simple Girl, ko inendet kora nekiitoret en ng'alekab chepkondok kora. So, amache imwoech chondon. Okay. Iman ko kiatoret Rhino kingolenchon amache kenemun tiendo, ko kiale maeshei, kolenchon biik imuch ele kokonin pesa anan nee, lakini ko kiaker kolenchon matindoi chepkondok zaidi, hata mi nikamsaidia. Konyo Eldoret amu kiami Eldoret that time, na tukasaidiana na yeye kwa ketinye koboto Kiplish, na ikakuwa mzuri. Okay, okay. Oh, Rhino. Okay, tiendo ne achame kabisa en Rhino ko nebo Vera. Ngot ko kikinemu tugul Simple Girl, ko still ne chamat kabisa ko nebo Vera. Okay, okay. Yeah. So, kakemwa kongoi kora, ako testai itoretishe kou nondon, testai kora ikoi kosubet kora tienik chok. So, ketesetai kora kimiten tetutienyon nebo Ne Netesetai, ako kimi live en Kass TV. Kimiten live kemiten Kapcheplanga, kokwetab Rhino, ako kimiten compound kabisa. Ele kimiten kemi compound nebo Kombot Rhino. So, kitesetai kekose kabwatutikab biik kotiengei sobetab Rhino. So, amache imwowech ile kikurenin ng'o ako tos Rhino ko ko ng'o en inye? En koinutikyuk kekurenon Msanii Mdogo en Londiani. Kainet ne naat kobo yani mashabiki chechuket chebo boda boda. So ko ko Rhino ko ko chorwa nenyun, kikimi tuan, amun ot abwoti en kasarta ne kian keng'et in, kitam achome chon kiakteni kou boyot Neos. Ko kitam aleni wei kaikai amun uon koimande. Alionoti ot tatun anyon. Kotam koleon borchingei kounotet kibendi kounotet pole pole. So ko kwabwoti Rhino kounotet ale ye kimotindoi ng'al, ako kwabwoti ale kota inendet nekotamondo, amun molo en yutet amenye Kipsirichet yutet ak yu. Okay. So, inye ko itienindet, ako tos kinyoru toretet ainon en Rhino Kaboom? En nguno ane Rhino ko kitom ine aityi atien, lakini ko kitam aaktenoti chombo, yani chon kiaktenote kou boyot. Ko kitam koleon Rhino bas nomchin yotet inye, karon kakonain biik imong'unoti kounoton. So, kakemwa kongoi, ako mutyo mising. So, kitesetai kora kekose maoni chebo mashabik ak kikose akine tribute chechwaket kotiengei meetab Rhino. So, en kainutikuk kekurenin ng'o ako tos ibwote nee akobo Rhino? En kainaikyuk kekureno Samson Rotich, lakini kainet ne naat ko Transporter. Ko echek ko cham ko kiu sponsors, lakini kikowal bichu sponsors koik kouon kiy nekakoyait, ko kikele nguno ki toretikab tienik. So ko en Rhino ko chi nemie, chito nekiketou tuan, kikebunu ole loo tuan, akot kotom kotien, akoi betut nekitou kotieni ko kitoko chorwenyun akoi ra, ako kicham atoreti. So ko ane ko abunu komostab Mumberes, Mlango Nne. Alen poleni en family korok, ane ak family nenyun, alele pole en family ni, amun en ng'alechon kobit, koma makenyon kemeten chichi, lakini matakomukak keter meenyin. So alele mutyo mising, ako awekyini kora kongoi Kass FM nekakonyo live, konyokoker kabwatutik chok chekokitinye en yu, kokakotoretech kora asikonai bichu kole kokimi ak chichi. Ko chichi ko kochamat mising, akot en safarit nekakibwan ko kakimwa kongoi, kakibwan kong'etekei Ravine komie akoi keitu yu, ak kelele mutyo en koi, mutyo mising. So, en tienwogik chik chekikotien weri, ko tiendo nekikotien nekiacham mising ko nekobo Lulu. Nekotinyon tieno mising. Akot ngunon kimiten birthday nekisapos nyokoyoiwon birthday nebo lagok, ko matakomukak kounotok alele mutyo mising en Rhino nekakebet inendet. So alele matinye ng'al mising, kobaten aleni mashabiki ongemuiten, machechok ng'alechu. Alen mutyo mising. Mutyo, mutyo, mutyo mising. Ako amache abwotyi kora mashabik chokere komiten yu, amache abwotwok ale mi corona. Matoiwech kabisa, mi corona, ongekeepen social distance, ak ongilach maskit. So, en kainutikuk ko ng'o? En kainutikyuk kekurenon Joyce Kerich, auntie nebo Rhino. Ameng'unen Bomet East, Chemaner, Mangoita. Ko en mashabiki chekokoyokwon en Mangoita tugul chebo Kaboom, ko nimewakilisha kenye mlinituma nikuje nipeane huku. Ko as family, ko en iman ko kokibet chito ne kobo komonut en echek. Alikuwa bado muyoung kidogo. Yeye alikuwa ni hustler mwenye alikuwa anajali familia yake sana. Yeye alikuwa mtu wa bidii, ako kochome chitugul, komakotinye ubaguzi Kipkurui. So ko ngamun kokoru, keleini you rest in peace. Kokichomin, lakini kochamin Jehova man kosir. Ko kit nekimwochini kityo family, alenchini mutyo saiti ako sikotoretok Jehova. Kaboom, ko the last time amiten inendet ko kikanyo kaa Ndhiwa yun. Sasa yeye huwa anapendaga msichana wangu sana mwenye anaitwa Linet. Abwoti ale the last time ko kikanyo kotunyokobir ingokiet ak lakwanoto nenyu. Kotam kotobenon kityo kolion ne ule uncle wetu ako wapi, kotam aleini ako Ravine. Ko ot komut kononyone en Bomet ko kolion unaenda nyumbani, ale naenda nyumbani, kolion na ukumbuke usalamie uncle, ko makany ot amwoi anything. Lakini what we just say is that pole sana. Kap Cheptalamek tugul aleini mutyo. Kongoi zaidi. Sawa, kongoi, kongoi, kongoi ako mutyo mising. So, kainutikuk kekurenin nee ako tos ibwote nee akobo Rhino? En kainutikyuk kekurenon Geoffrey, abu komostab Keringet. Alani aboisien en Iten. Rhino ko chito nekikimi tugul ole kibore Rokocho en betutab Saturday. Kibo ketoreti kijanat age nekile Lainistar. Ko kobit ng'alechoton en Sunday, aroken amun kikimi tugul Saturday. Alen amwoe kityo pole Rhino. Tiendo nobwoti nebo Rhino ko nombo mashabiki ine zaidi. Alen pole noibu ko nebo biikab Iten. Okay. Shadi Lang'at. Asante. Kongoi, kongoi, kongoi. Kainutikuk ko ng'o ako tos ibwote nee akobo Rhino? En kainutik kekuron Kiplis Photolens. Kiplis Photolens. Oh, Kiplish. So, amache abwotyi kora kastoik chok ak kerik chok chebo Kass TV ale Kiplish ko inendet netam ko konemchin tienwogik Rhino, inendet nelile videos, ako inendet nebirchin pichainik. So, amache kekas kabwatutik chik akobo Rhino, the late Rhino Kaboom. So, Kiplish, amache introducengei komie asikobit ketesta. Ane kekuron Vincent Kiprotich anan kainet ne naat ko Kiplis Photolens. Kaa ko Bomet ako ami Eldama Ravine kasit. Kiit kenoyen ak Rhino en 2017, kingetuyen Baringo County, Eldama Ravine. Ak koeku choronok kong'eten betunotet akoi oin kobet sobenyin inendet. Ko kingenoye ak Rhino, ko ki kotyen inendet ko ki ane ak kiasuteni video chebo sherehe sana sana. Ko kiik Rhino ne nyokolenchon amoche inam isuten video chebo tienwogik. Alei komanomen chito age anomen any. Ak anamen inendet ak ketesta kounon keeku choronok ak ketechke akoi oin ak kobet sobet inendet. So u kele kwabet chito ne kobo maana kabisa en kampunit nenyun. Akot en kampunit nekonye yani brand ko kikiteche ak Rhino kabisa. En ng'alekab support, everything ko kiaker kiu brother nenyun kabisa Rhino. Yani mangen akot ale kiit kikinoe, mangen ale tabwat ole kinoyoite ak Rhino. Koui kabisa ni. Kwan kechutkei kabisa tatun ko kian ot kobirun kole amache iku manager nenyun. Ko kikole amache taketechkei korok kabisa tatun keker kele kaketuiyan kenam any kebe aiku manager neng'ung nebo tienwogik. Okay. So inye kora ko i chito ne koililchini videos, kingen tienwogik che latest cheu Monica ak Lulu. So, tos challenge ainon ne kobune Rhino asikobit komalil videos ichombo Lulu ak Monica? Kikipongoni kelilchin ndap iywek nombo sistatab Geoffrey en ak July, not June. Ko koik challenge nekibit ko kimokinyoru vixen korok. Ak koit ng'alekab corona. Ketesta kecheng vixen, kouit kora ak kekosan ng'alek che kimoche kwal ngoroik alak. Kesotas en katikati yon. Kotestai ngemi yon kora kocher tiendo nombo Monica. Kotomo kelil nikobo iywekab Geoffrey, so kitom kepangan nebo iywekab nini, nombo Monica. Ko kikitesetai kepongoni nombo iywekab Geoffrey. Komatakesikyi kelil ngamun ki ng'alekab fedha, rabinik. Ngamun ki suppose kwal ngoroik che mpya sikenam keshuten. Nibuch kian kenyoru scenes any. Ak vixen kityo nekikibet, makinyoru. So, akere relationship neng'wong ak Rhino ko tam kolelen biikab Ingeresa cemented, yani kirobur koik keny. Tiendo kong'eten tiendo netai kolile ako ototestai kora ak chorwandit. Tos nee nekiyain obur ak okimit chorwandit anan ko tilyandit ak Rhino? Rhino namwa kabisa chito nekikuren Rhino ko chito nekokere taa. So kwane kochome chito nekere taa. Yani ne positive ideas kokonin. Mane chito nenyone kampuning'ung ak komach kobutin. Rhino ko chito nenyone kampunit ak komach kokonin ideas chetechin. Ko kikayan Rhino ngamun ki focused. Ki chito nekere taa ako kikere ile ngot kibur ak chichi kabisa, within 5 years ko emi taa. Akoi ketindoi karisiek achek kosyangoso biik anan kochut Illuminati kora. Okay. So, Kokemwa kongoi ako mutyo kabisa en chorwet ne koibet, ko chorweng'ung kabisa ako konaat kabisa kele ko chorweng'ung. So, kongoi kabisa. So, kastoik chok, kerik chok ak kastoik chok tugul chebo Kass TV, kitesetai ak tetutienyon nebo nee netesetai, ako kimiten kokwetab Kapcheplanga en Londiani ele kakiba ketuiye ak family ak mashabik tugul ak tilyonutik tugul chebo Rhino. So, en kainutikuk ko ng'o ako tos ibwote nee akobo Rhino? Okay, netai kekurenon Aaron Maina, tienindet nebo Londiani Jazz. Rhino ko kokwenyun, jirani nenyunet, amenye met ireu. So, mami kiy nekemwoe kityo kobaten muitaet en ng'wonduni. Kimwoe kityo pole en mashabiki ak tienik koboto koborostoik. Ak amoche asom any kit agenge en tienik ak mashabiki. Ongenamgei eun ak ongechomyen. Cham neming'in alan ko nekitikin, ak ongebe kibagenge ak ongenamgei eun kounoton. Ak aweche kongoi kora en okwek biikab Kass TV en eut nekorokonwech otoret kap Rhino. Ngotoretok Mungu ak oberurok ak ongenamgei eun kibagenge kounotet. Kongoi mising. Kongoi, kongoi, kongoi. So, Meteite Molinga, Meteite Molinga ko tienindet nekikuren Meteitei Molinga Band. Yobu inendet Bomet County. Sawa? Ama introduce ke bacho na. Kikurenon Meteitei Molinga Band, Modo wa Tetema, signature nenyunet inono. So, kit kityok nomoe amwa ko ang'alal on behalf of my fans, biikab Bomet ak biik chekoyokwon, chekobirwon simoit ak messages chekoleon uo kiwemwoitewech ng'oliotab pole. Ko koronyon iman ak arepresenten. Kokibur since ketinye harambee ak amut ak raini, ako karon kora kemi, karon en final send off. Nibuch ko family nebo Rhino, chitugul, mashabiki, ak amun kokiyoe tugul kasit ak okot Rhino Kaboom. Abwote betut nekimi birthday olimbo Marikat. Ko kikotien tiendo nebo Diana Chebilet nenyunet. Kobirwon ak koleon hii ngoma ilitoka vizuri. Ak koleon keep it up, kikilgei music industry. Amun koki upcoming lakini kwakwo tai en echek. Konai ile kikale Kipsigis yekatyech kusto anan yekatyech chatit komi kusto yon. So, motinye ng'al chechang, amwoe kityo kongoi en fans, chitugul nekokotoretech amun kotestai kasit neo nia en oliep ground. Nibuch kongoi Kass TV, kongoi Kass FM, radio station tugul, ak chitugul nekokoko eut konyo familia ini ak choronok tugul. Kainenyun ko Meteitei Molinga Band. Thank you. Sasa, kongoi Meteitei Molinga Band. Kitesetai kora en tetutietab nee netesetai, neitwo kila Friday. Ako kimi live en Kass TV, kimiten kokwetab Kapcheplanga, Kombot Rhino. So, en kainutikuk kekurenin nee, ako tos ibwote nee akobo Rhino Kaboom? En kainutikyuk kekurenon Rono Nation, ko atienindet kikurenon Cheptabach Youngster abunu Nandi Hills. Kikurenon Cheptabach Youngster abunu Nandi Hills. Ko kokimwa mutyo eng Nandi Hills, kokirirye kabisa. Kokirirye ma, akot maan ole bane. Amu kikipangani ak Rhino nye kicheru collabo. In fact, kiakekashini. Kicheru collabo en Tres Empire. Ko mutyo kabisa. Kimwae mutyo ngai. Okay, mutyo, mutyo. So, tos ichame tiendo ainon nebo Rhino? Tiendo nachame nebo Rhino ko tiendo nebo Lulu. Kichera tiendo nea. Ako kicherech en Nandi Hills. Ako ki shabik. Ashabik neo in fact. Okay, okay. Kongoi, kongoi, kongoi. So, amae itaunen kainutikuk ko ng'o ako tos ko ng'o Rhino en inye? Kainutikchuk kekurenon Machinery the International. Ako Rhino ko kochorwa nenyon, kochorwa nebo biik tugul. Ako kongoi en Kass en support notinye akobo tienik, kemwoe kongoi kabisa amun koeku support nebo tienik, sana sana komi tuguk cheu chu, kemwoini kongoi Kass amun icheket che itangasanech keeku live en kila mahali. Akot biik chemaimuch kobwa amun biik chemuche kobwa en mazishi ko biik chechang kabisa, biik elibushek, lakini mamuche kobwa koit biik tugul. Kong'eten county tugul chemiten Nandi, ano akoi Bomet, mamuche koit biik tugul che shabiki chebo tienik, lakini kongoi en Kass amun kisome ot en karon kabisa ko tanginome kekere Rhino, koker biik tugul because mamuche biik alak kobwa, and then loen biik alak. Akot en ireu komi biik chebunu Nandi, mi biik chebunu akoi Eldoret, mi biik chebunu akoi Uasin Gishu en Baringo County, lakini kimwoe kelenen mutyo en family nebo Rhino Kaboom. So, kit nekimwoe ko agenge. Miten studio nekotinye Rhino nebo Kaboom Records. Kesome kele akot nda kakemanda en ireu, ko biikab media kotoretech kabisa kesupporten akot studio noton sikotienen tienik alak amun miten Baringo County. Kemwa kongoi kabisa, omuchi osupporten en yoton, osupporten Rhino, asikibwoten Rhino Junior Kaboom Record. Osupporten akot studio noton akot en konunotik chekakikonen en karon akot kimuchi kenyorun akot governor nebo Baringo County ketoret studio noton nebo Kaboom Records asibit kolya, asibit kotoret tienik tugul chemiten en Baringo kora. So, kimwoe kongoi kabisa en Kass, ak karon Kass kabisa otoretech, ako bichon keren, bichon Subi Media, kemwoe kelen akot ndamukokse karon ketwekyinewech akot en Deputy President konyo asikokalyan, asikeriren tugul asikibwat kele ibwotech akichek kandoik. So, kikose katait robot noton, asibit akot en karon ot konyo kokerech akot akichek tienik, because tienik chebo oldo age chebo Kapkokwe olin, kobwote kandoik che echen. So, en achek biikab kutit ko ui nia asikelya. Ui asikenyorun kandoik, anyokolya, konyokotoretech en wakati nemokitinye shida. Makimoche ketoretech tienik ketinye shida. Kimoche ketoretech komokitinye shida, asibit kolya, sikibwotech. Okay. Kararan. Kakemwa kongoi kora en maoni neng'ung'et. Kimiten kora en yu ak tienindet nekikuren Mafisi Jazz. Tam ikurengei Sura Mbaya kama nani? Mkebe ya Busaa. Ama imwa komie. En kainutik kikuren kile Mafisi Jazz Sura Mbaya kama Mkebe ya Busaa nakuja kama risasi. Kin kamotounen ane en korab Rhino amotounen ng'oliotab mutyo, akoito ng'oliotab mutyo. Ak choronok chu kochome Rhino mafans chechang cheikere akot komi batai ireu. Kimeke amwa ng'oliotab mutyo nebo okwek. Ak ng'oliotab mutyo nebo Silas Kanjin, kocham kotoreton en kila ak kila. Kit nekama amwa ane, kokekat kele awo olobo ane song'et Rhino. Lukuluku akertei. Ndamun Rhino ko, kingotien Rhino kole ot kimi tuan, kikimi ole kile Rokocho. Ko kikitien man, mami, kikitien kong'eten saa 4 akoi saa 9. Makiwalake. Kiwiren ngoma. Kekwer tiendo kabisa, akot ake nebo let king'alal Rhino kole kamande. Kidogo kidogo akase ng'alek nechu, ng'alek chu. Koima met kabisa akoi raini. Ako akere ale nan anyo, sinyokerchikei ane, maminen. Kangoboker any en mochari, akere ale kakoik ukweli iman o. Mami kiy namu kunoto, amwa ng'oliotab mutyo. Ako chamak Jeiso kunoto. Okay, okay. So, amoche amwoi bichu ale, amoche konaman corona, amoche tonakte kidogo, asikobit kenyoru social distance, sawa? So, amoche ke social distance kidogo, osiche time ong'alal chitugul. En kainutikuk kekurenin nee? Aman ame kakonyo chichi kabisa kakanyech. Kikurenin nee ako ibwote nee akobo Rhino? Kikurenon Wycliffe Langat, ako atiendi mwenzake nebo Rhino Kaboom. Kikurenon Cute Kid. Kainetab usanii. So, kit namwoe kityo, kabunu Kericho County, ko atiendi mwenzake. Tam kebiron tienwogik en Deno Records. Sasa, yekitwechin ak Rhino, ko kibat abwati kityo kikakur akot Afande Bet, kebwan 680, kikanamu tiendab 680. Ako kinyo nyikeperformen tugul. Alafu nyawe Poto. Yekitwechi kora ak Rhino Kaboom. So kit namwoe kityo alen pole en Kaboom, ngamun abwati alelen Rhino Kaboom, abwati kikasom collabo Rhino Kaboom en kikabirchi simoit. Kole wasanii alak komabwone. As, ale anyone. As, koleon Rhino Kaboom nyon mpaka Kericho Town sikeng'alal. Ak aitu. Anyon Kericho County, koleon Rhino kamande. So kotakiyae collabo ainde tiendo nekotayae ak Rhino, lakini konakas ng'alechu ale kityo muche Rhino. Amun koainde tiendonyin nekotayae tuan collabo, ko atienin upcoming, komase tienik neo ak neming'in. So tam kebire tuan tienwogik en Deno Records. Okay. So kanakas ng'alechu ale ken anyon kityo sinyikemwa tugul pole en yutet chu. So, kitesetai kora ako labati boroindo, amache akoi biik somok asikobit ketare. Amoche mwa. Okay. Ngainet kyuk na Dennis William, abunu Uasin Gishu County. Nguno kito netai nataune asom pole kabisa nebo Rhino Kaboom, kichame tienwogik chik, kibunu Uasin Gishu County. Ki fans kabisa, kichang fans kabisa, leni kakibwat tutikin, makibwat matikechang'a. Leni kilen pole, kiyokwo biik tugul pole. Okay, okay. Jenda. Mi naitwa Mwana wa Rosa. Nimetoka kutoka Kapsabet. Ninaimba nyimbo za Kiluhya. Mi ni mwanamuziki, naimba nyimbo za Kiluhya. Nimefika hapa juu ya Rhino. Sielewi, lakini napenda ile wimbo yake ya Lulu. Kwa hivyo nasema tu pole kwa familia mzima na mafans, nasema pole. So, haraka. Okay. Kainutik ko Soweto Jazz, kijana wa mfalme. Acha ng'alal si mashabiki kemiten site nebo okina Rhino. Nataka ama amwa pole en site nebo okina Rhino. Kilelen pole kabisa. Mashabiki okesome kakeoktekei kabisa. Kokibwone kele on behalf neng'wong'et, kelilak, kebwone kokibo Kass TV team, lakini kochilech sikebwot kele kiwong'un tetutyenyon en yotet iman, iman tor okoste ano, mi biik alak chematokong'alal, lakini kochilech, kosom makas biik alak. So Ezra, nawekun Ezra kewe. Okay, Jacqueline Arusei, amache kakemwa kongoi en tetutyenyon nebo hashtag ne netesetai, kakimi ak mashabiki tugul koyob kokwetab Kap Cheplanga en Londiani Kombot Rhino. So amache awekun konyo studio asikobit kotestai, ako abwatyini kora akerik chok ale tesetai tetutyenyon nebo ne netesetai akoi saa 4.